Bila tajuknya apakah COVID-19 itu azab atau rahmat, maka Sayyidatuna Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha dalam hadis Sahih Al-Bukhari bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana dengan wabak? Penyakit yang merata-rata ke seluruh negeri namanya wabak. Apa itu wabak?" Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kana azaban yab'atsuhu Allahu 'ala man yasha." Itu adalah azab yang dikirimkan Allah kepada sesiapa yang Dia kehendaki. Faja'alahu rahmatan lil mu'minin. Tapi Dia jadikan menjadi rahmat bagi orang yang beriman. Hadis ni muskil lah, problem, confuse. Bagaimana mungkin azab boleh menjadi rahmat? Azab, kenapa menjadi rahmat? Bagi orang yang minum khamar, bagi yang berzina, bagi yang LGBT, bagi yang buat dosa, bagi yang riswah, dia menjadi azab. Sehingga dengan azab itu mati dalam keadaan terkena azab. Nafas sesak, pandangan tak terang, telinga tak boleh mendengar, semua penyakit-penyakit azab dikirimkan Allah. Wa rahmatan lil mu'minin. Tapi bagi orang yang beriman, dia akan menjadi rahmat kasih sayang Allah. Kalau dia mati, al-mat'unu syahid. Orang yang kena penyakit ta'un, penyakit wabak, maka dia matinya mati syahid. Tapi jangan sebab wabak mati syahid, nanti bila datang wabak, na'udzubillah, entah apa nama wabak di masa akan datang lagi. Kata doktor, kata kerajaan, guna mask, jangan keluar rumah. Semua melawan, semua keluar rumah, semua tak peduli. Lepas tu bila ditanya, kenapa awak tak ikut anjuran kerajaan? Kenapa awak tak ikut anjuran doktor? Saya ingin mati syahid. Itu bukan mati syahid, itu bunuh diri. Sebab Allah mengatakan dalam Quran, la tulqu bi aidikum ila tahlukah. Jangan engkau jerumuskan dirimu ke dalam kebinasaan dengan tanganmu sendiri. Idza sami'tum bihi, kalau kamu dengar di suatu negeri itu ada wabak, la tadkhulu, jangan masuk ke negeri itu. Tuan-tuan ada dengar wabak di suatu negeri, jangan datang ke sana. Wa idza waqa'tum bihi, kalau kamu berada di suatu negeri, negeri itu kena wabak, la takhruju firaran minhu, dan jangan kamu lari dari negeri itu. Saya last kali datang ke Bandar Seri Begawan, Brunei Darussalam bulan Februari 2020. Lepas itu Ustaz Abdul Somad dengan ini kami lantik sebagai visiting professor di Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Rektor yang mulia memberikan surat lantikan Februari 2020. March lockdown, Covid. Sempurnalah sudah. Profesor Dr. Abdul Somad, tinggal satu lagi, almarhum. March, April, Mei, Jun, Julai, Ogos, saya tak keluar dari rumah. Saya tak keluar dari Riau. Saya tak pergi ke Malaysia, Kuala Lumpur, Selangor, Perak, Johor. Saya tak pergi ke Brunei Darussalam. Saya hanya di dalam mengamalkan hadis Rasulullah SAW. Kalau kamu dengar, kamu jangan datang. Kalau kamu di negerimu ada wabak, kamu jangan keluar membawa wabak ini ke negeri lain. Itulah sunnah Rasulullah SAW. Jangan kita lawan. Kita ingin bagi tausiah, bagi tazkirah. Selepas itu kita tahu ada wabak, kita pun pergi. Sampai di airport, polis tanya, kita sekat, tak boleh masuk sebab ada wabak. Kita pun terus saja marah. Yang saya bawa ini adalah kalam Allah, hadis Rasulullah. Kamu sudah melawan dakwah, kamu akan masuk neraka jahanam. Kata polis, yang mengaji bukan kamu saja, kami pun mengaji juga.
Kalau ada orang datang dari suatu negeri yang ada wabak di sana, maka dia tak boleh keluar. Ini sunnah. Alaikum bisunnati, hendaklah kamu mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak berdoa. Masya Allah, tabarakallah. Brunei Darussalam, Bandar Seri Begawan, sampai hari Jumat lepas saya sembahyang masih mendengar imam membaca doa kunut nazilah. Subuh-subuh pun tidak hanya setakat kunut subuh. Allahumma dafa'an al-ghala wal waba wal junun wal baras wal covid-19. Semua dimintakan supaya jauh. Membaca solat nariyah supaya dijauhkan daripada musibah, sejauhkan. Kalau kita dah buat baik, berfikir baik, ikut sunnah, dia datang juga, itu berarti memang sudah takdir. Antu'mina billah, beriman kepada Allah, bil qadari, takdir dari Allah, khairihi wa syarrihi, takdir baik dan takdir buruk. Jadi kalau kita ada satu musibah, fi anfusikum, dalam diri, penyakit, mati, fi amwalikum, dalam harta, rugi, bankrupt, susah, di bumi, gempa, tsunami, gunung meletus, maka sesungguhnya kita cepat-cepat hasibu anfusakum, muhasabah diri qabla an tuhasabu, sebelum kamu dihisab. Wazinuha, timbang-timbang amal kamu qabla an tuzanu, sebelum ditimbang Allah subhanahu wa ta'ala.